Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Oleme jõudnud Mihkli kiriku juurde. Tere tulemast Mihkli kirikusse. Kui Eestis öelda Mihkli kirik, siis Eestis ei ole ainult üks Mihkli kirik, vaid on mitmeid. Üks on Keilas, üks on Jõhvis, üks on Juurus. Tallinnas on ka Mihkli klooster. See Mihkli kirik, kus me praegu oleme, on Läänemaal. Ja kui siia sõita, siis tundub, et siin ümbruskonnas pole mitte midagi. On ainult metsad ja lagendikud. Kuid nõndas ei ole alati olnud. Kunagi oli siin võimas eestlaste linnus, soontagana linnus, mis oli muinas eestlaste Läänemaa kõige võimsam kants. Ja kui see kants langes 1215-1216, siis hiljem toimus 1226 massiline ristimine. Ja mitmed allikad teatavad, et selle kandi preesiks oli Läti Henrik, kuulsa kroonika kirjutaja. Selle koha peale, kus on see kirik, ehitati kirik arvatavasti 1275. Ennem arvatakse oli siin puukirik. Ja kui küsitakse, kas see kirik, mis see ehitati, oli kindluskirik, siis ajaloolased arvavad, et mitte. Sest selle kiriku laeks oli puit lagi ja see lagi poleks välja kannatanud mingitki hulka inimesi, kes siit oleksid tahtnud varju otsida. Selle kiriku suurem ümber ehitamine toimus umbes 1500, kui puit laed vahetati võlvide vastu välja. Aga kuna selle kiriku müürid ei olnud piisavalt paksud, et müüridele rajada võlve, siis ehitati siia kiriku sisse omapärane konstruktsioon, ehk tugipiilarid. Ja nende tugipiilarite peale ehitati võlvid. Ja järgmine suurem ümberehitus siin kirikus toimus 1779 kuni 1781. Ja selle ehituse tagajärjel ehitati lääneportaalile juurde üks lisaruum ja selle peale praegune torn. Järgmised suuremad ümberehitused toimusid siin 19. sajandil, kui ehitati kaks korda laiemaks aknaid ja vanale põrandale, mis oli tehtud kiviplaadidest, ehitati peale puid põrand. Ja selle põrandaga rikuti ka ära selle kiriku algne interjöör. Ja üldse võib öelda seda, et kuna 19. sajandi keskpaigast mindi siin massiliselt üle ortodoksi kirikusse, siis ilmselt see hoidis ära ka selle, et väga mitmed ümberehitused jäid tegemata ja ka ilmselt selle kiriku algne välimus ja sisemus jäid rikkumata. Ja üks huvitav fakt selle kiriku kohta on see, et kui 2011. aastal hakati vahetama selle kiriku katust, siis selgus, et selle kiriku võlvede peal oli 230 tonni mulda. Ja väga mitmed insenerid arvasid, et selle mulla lae peale toomise põhjuseks oli võlvide tasakaalustamine. Aga mulle endale meeldib kõige rohkem see versioon, mida Märjamaa õpetaja Ilmar Toomet ütles, et kui mustindeitest on teada mitmed lood, kus kirik vajub maa alla, siis selle kiriku saatus on olnud vastupidine.
see kirik on tulnud maasest välja ja on sellega toonud kaasa endale tohutul hulgal mulda. Ja kuna tegemist on peaingel Miikalile pühendatud kirikuga, siis loogiline on, et altaril on ka kaks inglit ja altari maalil on kujutatud siis Kristust ristil. Ja kantsel on siis valget värvi, arvatavasti pärit 19. sajandist ja ta on kaunistatud siis kuldsete kaunistustega. Ja orel on siis sinakat värvi. Ja huvitav fakt on veel selle kirikohta see, et siia kiriku lähedal on majatud ka üks Eesti tuntumaid metsavendi Hirmus Ants. Ei ole ajaloolisi fakte, kuid oletatakse, et siin vaimulik aastat 1226 ja natuke edasi oli Läti Henrik, kes kirjutas kuulsa kroonika.